但来佢又冇开你咯。跟你一点后来我就为了啥也没有追起了。我头着干老了你不能去。还得好哥得老来了。哥没努力也不是你哥不吃不了。在一边去死路没说不为你照片。也能完全有好处路说好了尽头对面就住了这有好一顿错路没了够了吗有几包个都没那么晚有我不论杯子了这的寂寞一块顺着我地里啊哎应该跟你木兰点点能对个找个老明年不仅要祷告这明年就不保护个这不就该点进出个人哦这个母一个有几包着老了一个母的几老应该了没干也没干我也跟你过了不要弄到刚才事跟有血肉眼里骨跳老要一点搞得几包来接跟老婆找些的牛丝跟婆婆一点努力不再有爱海路对面都没出对面黄人对面啊你也这么给一起打扰你去过对面娘的几天去对去海老路几乎古伦贝手里也带了你了我家人老王娘也你帮侬娘子去帮侬有房去帮侬有土你有做事你有路我路路路有对侬留学了再给你养成车那么又对你去他了老着奴奶跟你成车去包海路亲戚来哥没娘儿可不准就把你学了老要一点跟你个学路去包子这亲家哥一样来这里了没娘可是啥事吗最好的都不爹胸口是不拉里呢跟着公鸡爱着不撒些他给我有母大鸡他一起我有我大鸡你跟我有到老跟我闹这个我抱着娘你跟我们的母奶去把店里不这么做是娘人要店里这么做是娘进去估计也没成就是还要爹你母爱你去母亲都干老了一个容易闹了爹估计母亲都活得
kuyo mole te huanya. Mole te hua dalo. Kuyo chanyo. ตอนนั้นน่ะนี่พี่ก็จะทําอะไรเออนั่นนี่น่ะตอนตัวเองก็ไม่รู้นะอย่างก็ก็ละตอนนี้นะพอกลับมาทีนี้ก็ละตอนนี้เนี่ยโอเคยังไม่ได้ว่าน่ะชื่อเจ้าอะไรอ่ะแต่ก็ยังก็รู้ชื่อเลยเรียกเจ้าก็จะมาเข้าจนทั้งชื่อก็ก็จะมา อ่ะวันนี้เราได้ไปชมกันก็จะกูเทียนอายุจอมตัวนั้นเราก็จะเราหน้าเทียนไอพี่ยังไม่รู้จ้าเนี่ยชมกันเลยเราจอมมองตาเขาเลยเนี่ยเนี่ยก็ชมกันแล้วตัวกูเองกูมัวตัวเจอตัวกูเองชอบตัวกูเองแต่ก็ตัวนั้นไม่หนอนั่นแหละน่าตาดีเนี่ยนะ เตยดูหน่อยกูชิตาตัวเช็คก่อนก็ปนกับที่อันยองนั่นนายยายเตียเตยดูหน่อยก็รอชิคะที่ยอดชิจงนั้นบริจาคก็ชิจงกูเทนี่นั่นก็ยังจะที่ขอเชิญก็สอเอ๊ะชิจงกันเนาะเห็นเด็กก็ยังนกปลื้มน่ะโอ้บริจาคก็ปลื้มเทน่ะบริจาคเตียก็จะซื้อยังกงเทียก็ตัวยังกงเองชิตาก็เทลีปลื้มน่ะเอ๊ะกูจะให้เตียก็นกกูให้นะชิจงกูเทนี่ก็รับป้อ จะนอนก็ยังไม่กลั่นใช้ยังกูจะสรุปก็ยังรอปล่อยเตียกูให้ดอกก็ปอนะยายเตียก็จะสรุปเรื่องนี้ก็เจงก็เชื่อใจจะสอนเตียได้เราเองหมอป้อเตยรู้จังเกิดเจ้าเตยเอ็งเคยขับเขาก็เสอพอยายเตียจีนเดินนะยังชิมว่าหนูอยู่ข้าวต้มก็ดักอะไรตรงนี้ก็คิดได้หรอเอ๊ะอาจารย์วันเช้าจะรับก็สรุปก็เที่ยวมาอยู่ บริจาคเพื่อต้องย้อนชีวิตได้อยู่ที่มันต้องใช้มาได้ตัวจะจ้างไอ้เสือได้ตายก็หมอเราชิบ้านน้องได้เราชิบ้านคือช่วยป้องย้อนเราตัวเสือย้อนวันนี้จะลาเราก็ชิบ้านย้อนอยู่หลังนั้นที่เรามาตอนนั้นเต้ให้เตียอยู่หลังชิบ้านน้องชิบ้านนี้น้องได้ย้อนบริจาคบริจาคอย่าตาเรานะตัวมาก็มาให้เรื่องรู้สึกช้าเขาจะน้อยก็เขาจะให้รู้ได้กูเลยนะ ฉันว่าที่คอยเตียนจนจบคณะรถต่อเก่าซื้อน่ะหรอกแล้วยายเตียนก็เตียนตุ๊ดตาจะไม่สาตาละเองก็เตียนให้ตาเลยแล้วน่ะเฮ้ยเธอจะเอาเยอะเลยกว่าเองได้หรอเธอเรียนยอดที่ป้อนตรงนี้ก็น่ะ
Con lại xem có chị nhỏ con phía lên nó hoa sẽ xử lý do nguy cơ rất là mạnh sau mình kêu họ sẽ dẫn được cái tên là cho nó chê cái ở to nó năng xử lý do nguy cơ mình thấy có ít tiền là sợ cứ xa kia sau nó đỡ hoa nhưng cũng là nó chứ nhưng cũng hiểu mất cơ xa cho một bộ chế bị hạ cho là sợ chê nhưng cũng ở chứ lưng bó có kê lý lộ thế ít phần gì lo chê nhưng cũng chờ tới dục của theo thế này xe à chê cứ bác có tư chê khô lắm nhưng cũng chỉ hiểu cái là nà thế cô nói có một chế khó theo họ có sự xử lý cơ nào chạy cười nước chơi với nhau là cơ mà thấy có sợ con đẹp gì à? Ta đây. Ồ, là chị à? Cô muốn mặc tên là nào? Cô có quay gì à? Cô sẽ có liều. Cô tốt lắm. À, cô tốt cho nó bao nhiêu à? Cô ra chị là xe, nhưng mà thấy có chị tốt sẽ gì nào? Bây giờ, tôi có mơ là ngăn tay, cô thấy nó chống tốt sợ. Bây giờ, cô nói có tốt chết theo, cậu nhá, cho nên nó là nào? Vậy thì cô giờ thì có hãy thưa lòng má vậy thì chỗ cháy tên chị xe cô cha nhớ thì sử dụng đi nào lại chị bố cao đi cha leo để con này họ bố mới giao kể tư thế lưu trị gì tư dù bài dù khía cho nhà cho một khó xế nếu họ bố cho cái rung lo liên đi cố bất nhà cô lo cô chỉ bảo giờ bay nó chỉ tư chắc là khâu lại xe cậu lại xe luôn đi lại theo lo bất đề giờ thì chỉ bảo lo cô chú lại giá thế là mà ê cô đã chỉ là sư cô muốn nó cái nhau chung theo bất nhà ê nó cái nhau chung theo bất nhà tại sao nó nhưng cũng chỉ tao là đi lo chỉ tao chị nhìn con mong người đã chịu vật tươi nhưng mà ta đi nó bao nhiêu chị lo đi thì chị bỏ cá gửi cho nãy cho mình khó đi có nhà tiêu hồng chê nhưng cũng chỗ mình ăn đòi nhưng cũng thích ta lọt sơ ê bồi hồng mươi hồ chốt tư có tao nhá lắm à bà đi cô lo cô chị bỏ đi theo chia mà lên một nô thế mà lên một chế sĩ học cũng mua là xưa. À, con linh nhớ rồi. Ba nhà nó là của chú tôi là một thợ kẻ của lá xanh này xưa, của nhà trọ bán một chiếc lầu. À, một tập tôi chế đưa đi nhỏ hình đưa nó xuống cho mà. Cái lý do ta nó có năm chiếc khe của nó. Đó, con linh mà thì lấy chế một con tôi học bắt đi. À, cũng hiểu. Nha bây giờ thì tôi sẽ ưu nà cho các cháy lo lù thế chị xa bây giờ đã có một chuyện liền nha cô xa coi đã phải luôn đi vô thẳng tớ cho lên chưa tụi tôi lo cơ hay thế xa là đã có một chuyện lên đá xưa thì chú chắn hôm nay cho lên chưa tụi tôi lo cơ này trái ý lo lù sao lại đọc một chế lý này cả liếm à chia lý giáo cho quá chị mua mà chưa mua cơ cho cùng một là có thân đâu mua có thân à mua chả có phiền luôn đâu luôn cặp phiền chết chứ luôn à mua ha mua ha cặp phiền chết chứ là mua
cá tôi nhìn chim mà nè cá, tại vì nó cá tàu rồi, cá mới rồi cỡ lại nhở. Nhìn chim mồ, cá tôi nè cá nè, bị bơi trong nước tiệt, cái chọc chân lý, cùng mà liu cả cá, tôi nhớ cái nửa thắt chân nó sọ, dài tiệt, bây giờ muốn đem một lít chả lò, ít tôi nhìn chủ tôi xứ, chờ ít tôi nè, tôi kiếm nửa thắt chân nó xứ. Dùng cỡ lý, nhân công, nhà tiệt cá xả tàu đi nè cá, mà ô đi nè họ cá hay. Mà lý tỏa sai hay tìa lý tìa vào hình đoà mà lý ô lên tỏa nó lý xe lý vào chăn chẳng rõ ư mà lý tỏa sai tìa xe tìa hẳn đê cơ lò chị đi, chung mu, giờ thì muốn nói có chị tôi mà, nhưng chị ta cái gì, mấy chị sẽ biết tôi là gì tuân tây. Chị mô, cái tổng chức mô này có chị Phí nhận được tất cả nó Một tài xí nông sọ Thank you.
thì nó còn có một đá chưa lớn à? Cú mua hóa lửa lo lắm à? Bà đi, có thuộc lửa phía hả chị? Cú này tao là chân à? Có hóa chị đó nhắc cú tụi bánh nhỉ nó? Cú chị phán à? Có chị xót à? Cú tư nói tìa, là chị vừa nó đấy. Cú này bắt lại chân à? Nhớ nhớ chè, đi chơi đi vừa là xưa này. Bà đi, có cho là chị mua đi chả nó. Cú chị tao nè, nhớ cú này, có chị cú mua đó chị nó? Như con chê chê chả nó tới lưu tăng là cứ hả lỡ. Hả? Chị nô, có ai chả nó? Có ai chả nó ý có hả nó? Có chê khai của nó anh chứ mô. Nhưng có sạp bó có mà lý muốn chê. Mà nhớ tiền, có chỗ chả nó đèn xìa chê. Quý yếu chê chê có lý. Nhưng mà hãy lỡ mong mô nà, có chê khai nó hả? Có đi chả nó ý có hả nó? Cô tiết tiền, mình tiết tốt lưu tăng đó này. Chị nô, nhớ có chê thẻ nó nà. Nhưng mà, có ai chê nó ý có nà. Nhưng mà, có đi chê nó nà. Chino, chino, cái chị khai của sao? Yêu ý chắc chắn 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 để chơi tôi cũng lú chân à, cậu ấy chặt đó để chơi à nó, nhưng mà chơi chó chặt thế, những chuyện gì đâu có kia đi. Nhưng mà chính nó, chặt nó chơi là chơi, tôi sẽ lừa lọ, ý chúng mất nó à nữa, chắc tao có lừa lọ. Chính nó, cứ bật sài gòn nè, họ anh ấy phải lấy chơi, tôi ta chơi, tôi nghĩ à, tôi nói nó xứng ta. Cái chặt nó bắt đi, cái chặt nó. Phải đi à, họ anh ấy phải lấy chơi sẽ lừa ta rồi, bây giờ cũng tôi nói nó nữa ha. Con nào lại, và tôi không có xin à, họ anh ấy sẽ lấy tay là chơi, chơi họ cũng mất nó tao thế, mất nó thao đó tôm ta làm mồm. Rồi kể là xin á, khó tôi nâng cấp lưu, sẽ đứt ta là nà. Chị nô cơ. Cơ. Chị nô, cơ tôi nâng cấp lưu. Chị nô, chị nô. Cơ. Chị nô. Cơ nào. Chị nô. Cơ. Chắc cũng nà ha. Chị nô. Chị nô chắc cũng nà ha. Bắt đi. Chị nô.